Hambai maro haino hai o ani YouTube channel naitongnai ani khajani tako teibo kosongno sobra Jisu Kristo ni mungbai kha kaham tei chibai yafaro. Padi hingke seng tini ni bagwi elemba porima rokno khnalainai. Tini ni bagwi elemba porima ungkha matai simani koktuma kaham chapter hingke 7 verse hingke 7 to 12 jora seng tini ni bagwi nailainai. Kok bokhrogo tongo sandi naitodi dogarbodi. Sandi haike norok mannai, naitokdi haike norok nuknai, dogarbodi haike norok phiyogwi rwjaknai. Tamni hingke sanai borok bo mano, naitoknai borok bo nugo, dogarbonai borok bo phiyogwi rwjago. Bwsla roti sanke holong siki rwnai abo tei bupha norokni bisingo sabo tong. Eba khe a sanke jibok rwnai sabo tong. Norok aswk hamya tei norokni bwsarokno manui kaham no rwna siwi tongo. Haikhe chukno hani norokni phani thani sarmarokno bo manui kaham rwnai. O kok bwswk se kubui. Norok buibai khlaijakna musungtwi norok bo buino khlaidi. O kok khe musini kerongbai diari rok phwrwngma koksi. Elemba poriman bisingtwi chungjaton saka Kaitor hamari klaithon. Amen.